Sina Kombo. Unaendelea aje? Niko poa. Nenyanga enyingi. Muno. Khani wafunyire? Ndafunyire ndi mudala. Lano nomwosi kwange kwa mwisho bache bande wakfu lano mbe full sister. Mbula ndakendanga mulukongo buli imbita, buli imbita embakhana ewe sa. Embakhana Sister Agneta. Lano ndakhaba kata njiche weng'we khubola endi congratulations. Asante. Sawa, khanjelekho mungo, wadeka. Lano Vietnam ite? Vietnam babere balamu, father, sisters, basiange bario, bakhukholera ekasi bulala, abandu bosi bali khuchotakho mukhono alala nange. Lano sister, omanyire khwasoma nawe Sunday school da? Nakhata Sunday school ata waruchingi mulala watotomisa, ngumbuka Kombo. Wacha korechakho bukora kora kidogo, wakhebakho esabo, wakhebakho sacrament, bakhwirusa. Ese Reverend Joshua, Reverend Joshua niye yambonera sa makosa, lakini ese ndali ndekombere siosi mbekho parish priest. All is well in Jesus' name. Koti ing'we. Lakini nano byema ndakhwekhola mbwe ndamala otulamo. Haba, it's never too late. Lakini nano, sister, manyire ebikha bindi omwoyo kwange kundondondanga kata nga wabere Vietnam, ndakonerenge sa nimbaara emiaka kiefwe kikhwasomanga Sunday school. Njichulisa buli sindu. Ndesimirise emiaka kinga? 4. 4. Nochire osomera bwa sister ena Vietnam. Vietnam. Nano mba ofunyire ndamanyirenge sendi nochire wiche khwitikha ofunye mulukongo nano, nori a very, very ripe apple. So bona sayi ngong'enang'e. Shindwa katika jina la Yesu. Sakhwera ondirekho sotyo. Khutabakho mu relationship. Kombo utanyasakho lita liange kuno nomwosi kwange kwa mwisho, ese ndichotakho wakfu. Lano siwekhonyesera sa obwongo, sikhwaberenge mu relationship, lakini nikhusiri badidi, khwakenderanga alala. Siwakhafunya ese ndesimirisa nda. Ewe kwanza makosa kao namangi muno. Mara fwana abakhasi wadekhise werusa, ndabese bitina mere nifunya bambola bati wadekhise wamberi werusa. Wadekhise efitina bya bandu mulukongo muno. Hapana. Abandu basiula esura yange endayi ino sakira bamenye. Aba mama bamenye nibecha mukanisa nibakhuba makhumbo nibarira khulwa mateso kobakhoreranga. Unafaa uende utubu hiyo kitu na Mungu akusamee. Sindakhatula obusista khandi chichendekhe. Lano mba ndachichanga yokhola sina? Msamaha wa Mungu uwe nawe. Bindu bine wicha obachanga mbu oche semina ya basista Kisumu. Nese khucha khukhwebanga obulamu. Ne Nyasaye ndamubache ndie. Mungu anasoma hata kilicho ndani ya roho zetu. Khasi ndakhekisa mumoni cha Nyasaye. Wewe unataka kupoteza njia zangu. Odakha khunyasira lita liange, nese kudong'ire omwosi mulala, bande wakfu. Ushindwe katika jina la Yesu. Hapo unataka kuniharibia njia zangu. Nese sindakhakanya lita liange lichafukwe, khulwa omwosi kwa mwisho kuno. Ndakendere olukendo lulayi emiaka kiosi 4. Lano lwa oludalo lwa mwisho ndakhunyasira. Haitawezekana. Sister. Babebasia muno khwicha khwikhala nange ano khuti balangire. Asante baba. Mwebare muno. Babekesa mbu mubura makhuwa kalateng'wa abola. Abula mwanange Nagarita. Wakhira khwelewa. Khulwa sina sobecha sa nga bana basio? Wamenya sa okirana nende lata khwefwala elongi. Wonjekho mukhana engwe Anyango. Mukhana murirefu, mukhana burira makhuwa kamwiso yambora. Lakini nawe ori otie mwanange. Baba murekhere nomusabira sa. Yecho badi. Mwana wali khunyambia ngeso ni mulukongo muno. Ata ningenda mudale mulukongo muno ne jirani, bateba mwana uno naye ali mwana si. Mwana eng'we uno yavumilia miaka 4. Yacha mu usoma edini, yakhola sina, mba amarire. Lakini iwe, ase obulira, okenda kenda sa mumabaa, ofwana ochena, ochena. Lano bindu sina bikhunjekesianga mwanange mulukongo muno? Sialo sino sidinyu. Sialo nedakho. Sialo siekesianga abandu nga bamenya. Chenjia mwanange. Ewe newe etara liange nende Anyango. Mba Anyango mama rutulamo. Ewe newe odong'ere. Ase ndakhonya ase emudi yange, ne nyanga yino nga balangira ano, mwana eng'we uno, yature Vietnam. Yature Vietnam, sindu ndakhabola sa mbwe niwebare muno, ovumilia, osoma. Abula ngofunyire mulukongo muno, abandu bangi, omanye sibadakha ngo bona madala kabandu nikasingira haba. Kwa hivyo ndakhabola mwanange, vumilia sa munyanga chidongere kidogo sa chino, benye khutakho mukhono, ili bindu byao bibe byakhabwe. Ne noba nokenda abundu osi osi, welinde nga wabere welinda Vietnam weng'we eyo. Mbulire baba. Obulire da? Ako kosi mbulire baba. Khandi ndi musangafu, khandi endelee okhwerinda nende ocha nende makhuwa kombolere. Nendakhanga sesi nifaula, khombakhirekho kata enyumba, medekhokho edala liefwe nolisi obonekhanakho, kho bandu batureka muno. Bandu batureka muno, lakini iwe, Ewe niwe etala liefwe. Bili mbo paka lano, khandi pana mbo etala liefwe ano fwengane, ata olukongo lulamba. Banabola mbo, awo na Muzotiro, awo na Muzotiro. Na ese, bandu befu bakingule luyali lwa Nyasaye da. Amen. Kwa hivyo, mbola mbu mwanange wekase. Wekase kabisa mani welinde. Lakini Nagarita, Nagarita ni wano mano mangora ni kuya sulusu mudiro kwange kuno. Ndakhubola uchaka khale mbu wechenjie. So buriranga mwanange. Lekhana naye. Esino siamala odumira muku. Ani, nga khwikhale sana, ese nesio makosa sieng'ene, obuse buli sikha Nagarita, Nagarita baba, khukosere sina? Nobona baba nalomaloma embosi, aba khuwenekho makosa. Baba, na wamera orie nasi? Ese nani ndakhukosera sina? Nobona mwibusi nakhulomalomakho, wechenjie. Otakalusianga mwibusi. Okay, ese khambe mubi. Niye ngari mulayi, kata Yesu abula mukhasi, khacha amudekhere mani. Obonanga yakota. Bona bana bange. Baba, ata fwesi ngotubonana. Khuli nesangalo kabisa, mulusungu babola mbwe niko na furaha bwashasha. Ngehe neri bwene siakusietemwe. Ngalu siesi ata ndamarire college yange. Siesi ambukule khanjirekho na covenant ye. Siesi mbe father. Wesi obe father. Ni Nagarita naye nga bwongo bwe bwamala khwekhola katogo. Lekhana naye. Bana bange mutekese malako kabebusi beng'we bababorera. Munakhula, musiani wange. Ese Anyango, mukhana efwe, ndi nende esangalo ng'omwana khubukaria, nanekhane. Ng'ina. Ebonakho nga mbere ebisangu, bonakho sa nga bichire. Biri ng'embaka ya chomena. Siesi ma, yani mukhana efwe omala otusakho edala liefwe nano. Abandu bakendere nibabola mbu Amuzoti yo sindu siumao. Esindu simara okhwinuka. Nagarita omukhana efwe uno, niye ari khwisa lakini. Musabire, musabire. Khukotwe kanisa lakini ewe omara khwambusa. Khwelange mkutano na namanya mbu yesi anyasirenge time yaye nyingi. Hapana, mbone bulamu bweng'we, murekhane nende bia Nagarita. Wepange pange, ewiki chibili chidong'a cha ordination chino, ili bindu byao biosi bibe mu order, bibe bilayi. Ndowadire mbwe abakeni becha okhwicha mudala lino. Abandu baningira mudala muno khulwa ewe newe etara. Mani mwanange, mwendelee hano emirimo, khube nende obulala bwefwe bula da. Haya, mwebale muno. Sawa, baba. Tumalize nyumba. Unende Nagarita badakho fwana lima. Neza laka. Babe. Babe. Hey. Babe. Ai, Nagarita wewe waliange mama. Sibinisi. Baba nende sikhana siaye simbu Anyango ingeyi. Bakhasinyisia home. Anyango yafunyire khandi? Anyango yafunyire. Yamara orula Vietnam. Aruo ngule afwala miganjulu fwana kirie. Yabola mbu ache osomere obusista. Nibyo. Ne nano khandi ishida yokhukosana nende baba obirurire, Anyango niyechere. Mbo badi siesi mbekho sa nende mufano kama kwa Anyango. Khakhubolere Nagarita. Esie ndakhukhera ngolwoli. Ni mwesi simwakhaba masista mudala mula. Khababolere. Anyango ngiamuwa oba sister, khabe sister, yecha khwinwa edala liaye. Nese nga ndakhukhera, ndakhukhera ngolwoli. Kwani ese khasi ndakhenwa edala liefwe? Nano muse wawe ese mbara mbu ni muse oli mubwongo. Opara mbu eng'we nimuba masista mwesi. Alifwa bula obonakho mwichukhulu. Sakira khubolere mbu lekha Anyango abe sister. Yoyibula bana muse wawe yesi afwekho nabona mwichukhulu. Byong'ene. So ewe mubolere mbu baba, ese ndakha khuyibula, khasi ndakha obusista. Sister wabonakho sister niyebula? Fwana bachichani bebulira Yesu mukulu eyo, fwana babwe Yusufu. Lakini ese khubolera omukhasi wange, ebyo birakhurisia ese khwenya. Mulekhere edala liaye, yeche khuchake bulamu, wiche khuchake bulamu bwefu. Khulobera ese khwenya mukhasi wange, ai mwoyo kwange sweetie. Gift, saa ni saa ngapi? Enda shule. Toka hapo enda shule. Harakisha uende shule, sawa? Kombo, karibu. Oti? Ndio. Omukhana eng'we atule Vietnam yechere. Badala wikhale naye akhubire embakha cha basungu, noli ano amasumbuko khandi. Mukhana wefu si. Anyango. Anyango nukhumbola. Masumbuko alimo nini? Masumbuko alimo. Masumbuko! Mulange ho. Masumbuko, babe. Hey, babe. Sweetie. Oh, Kombo. Masumbuko. Bora baba. Masumbuko, Masumbuko. Ah, Kombo, Kombo. Kombo. Lero corona. Bora baba. Bombananga sama busi. Ndaheche ndi khubonekho bindu bya corona. Corona nosi amala. Icha mbere khwegenge khano. Manye mbo wabona wicha. Paka khulikho nende khuwa. Mani kenyanga. Masumbuko bwana. Esie. Khune wafaula. Nano khandi khufaula sisanda sa ngosanda, bona nga mbarane musacha ndabere ngendi chambwakho, cha ndalia cha SportPesa. Abasacha efwe khwelwanyi bene. Khukenda nikhumemena miogo. Khane muno mwogo kwachana koro khunyungwa. Yani ndabona ano Nagarita ndesindukha, ndi mukhana abwe ya Trivet namu yafunyire mulukongo ne khandi omubikhira ano. Ngelewana? Mukhana abwe nga Garita oyo yelewananga nende Anyango Lupanga. Yechera ano. Mukhana mwichange obere nga Nagarita. Alire ebye sisa, ebye samwana nende mukhana abwe Anyango bamukholera. Samwana barirera alekere Nagarita. Khulobera Nagarita bari yakhaya yesi khucha mubusista. Ne nano nibanacha mubusista bosi, onebulira musoyo bechukhulu niwi. Ebindu bya obusista ebyo ese ndabikhana Masumbuko. Ne bifubu, bifubu byanga na omukhana Anyango Lupanga oyo. Kho yema achi Vietnam. Khwasomanga naye Sunday school. Sunday school. Sunday school. Omukhana oyo ndachaka omwekomba khale. Nga lwafunyire sati naye nga emukedere sa ninjaka omubolera embosi change. Omukhana yambamire omukhono kuno. Babere kufumbire bacha basalaka. Wa. Mbe mwe padre he. Obuwakifu bwa sister. Ebindu bya sister ebi bifu bya lukongo. Mani mukhana oyo ndemere ngira chosi mbwe muchuse ebiparo bya ebiparo ese Kombo. Akhayire ese Kombo mulukongo bakhana sibakhayanga. Fuma khusera abana be sikuli. Nabakofu bene. Lakini mukhana Anyango ni mukhana wemberi khukhaya ese. Ne ngotu bwete mbwe ndekhonyera algebraic form sina. Okolola mapaparo kae kambare ese. Khakhubolere Kombo, ori mwichange. Ndakhosa okhukhonya ingira ndala yonyala ofauliramo, onyola Anyango Lupanga. Eyo yong'ene. Eyo yong'ene ese Masumbuko wabwe. Odakha nje, Londe ingira eyo. Onafunyakho mbola mbu Masumbuko wakhonye. Ni kweli nyala okhola. Ngakhubolera. Masumbuko. Sakira njichire endi umberese makera. Amakera kokhulwa khuba ori musacha aparanga speed. Obona ata Amosi wakoba, obona Amosi wakoba, obona nende mutoka. Nese obakeraka paka khula bengire mu parliament. Lakini bambiranga khusa nibanjukhakho machi. Ori na amakesi. Nga ndakhukeraka manye mbu onyala khungumbuka. Amakesi kange mbechanga nako lakini sikahandika khu machi lakini kao kabita sikero. Kombo. Njala sasa mwa idea yo khamberese eyo. Ese nje unjalale. Khulwa khuba nandi sindakhekhala sa mulukongo ngomusumba. Ewe mba wamala ofaule. Khanjalale nje. Sasa khandi nda bakorogekho busera bwa. Aya, ilabile. Reverend. Habari ya leo? Neema ya Bwana iwe nawe. Na mimi sana. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja hapa kama kiumbe mfarisayo, mwana wa Israeli. Nimekuja kwako na moyo mkunjufu sana. Niko na shida ambayo ningependa kukuelezea wewe kama mkubwa wa hapa. Reverend Ndubi, wewe wakhaba ano khulukongo luno khu parish ino Budubusi. Khumiaka 12 efwe nefwe khwakhumanya otebakho kata esianwa sie kanisa ino. Lano khwakhwamina kabisa nga omutumishi wa Mungu otula nibakhukhuya transfer Bungoma niwicha ano. Khwakhwamina kabisa nga bandu bolukongo. Naye lakini Reverend ese ndakhulira khuno, kata ne toto misa ndasomeranga ano Reverend Joshua Nandi Mota. Sindakhabola endi kanisa mbone siri mani siri munyumba niemo. Njichira ano khuloba, enyende imara okwa mu parish ino. Nenyende ino icho onyase edimwa ri ano yosi ilale. Khabo, tacha mumbosi inyingi ndugu, sina siekhorekhe? Reverend, omukhana imudakha khukhola ordination. Agineta Anyango? Agineta, sister Agineta Anyango atula khulukongo ano. Imudakha khukhola ordination tarehe 12. Mwanyasire sende cheng'we omwira Vietnam bwasomere bwa sister. Khusina ndugu? Omukhana oyo, obona nga lumbona oti, bali nabana banga saba. Lakini yatusa enda change chinga? Yesu. Chine. Buli nga lwacha, nafunya holiday nindamo natusa. Nga buli nga lwacha, nafunya holiday nisinyinda natusa. Chinga? Four. Ndugu Kombo, kobolanga kano kobwadieri kose? Ndakhubacha. Ese ndi ngomubacha kweli? Ngali mboka ngomubacha. Reverend, ese ori mundu wa Nyasaye, sindakhatula sa mulukongo era, okhwicha khukanisa ano notudengede twange, mbwe nche okhubacheyo khaba. Omukhana Anyango oyo kwanza natachera mubwa parish. Okhusiri bayera. Yali yandekhera yadekhulula. Khunachaka otusa enda change chinga? Chine. Ndugu, Yesu akhwisekho mukhono. Naye mbosi chwalomaloma, njicho chiunja. Njicho chiunja, njo khwikhala nabasiange committee, ese sindakhemerera siong'ane khaba. Ndikho nabasiange siesi, abecha okhwicha, nekhwikhale embosi icho chiunja ndo. Mupare lwangu, mukhole decision yeng'we lwangu lwangu, khulwokhuba ekanisa ino ichokota. Kata nimumureta mu convent muno, father beng'we becha odondobana muno. Khulwokhuba nomundu asereranga omusiani mwene. Yaserera omwene. Ndakhwamina kabisa khulwokhuba kata ekosi nga lianjunanga ano, ne wanami. Esi ningalusia anjunanga ano, ne wana? Neswakhulamira. Asanti, mtumishi wa Mungu. Ndugu. Mungu abaki na wewe. Bariki Mungu sana. Embosi icho, khucho cheunja. Asante sana. Otio muno khucho lokola, bakhora ba Nyasaye. Barikiwa. Khucho khwikhala committee, khuneunja embosi icho. Amen. Amen. Nyasaye akhwisekho embabasi. Asante, Mungu akubariki, Pastor. Mungu akubariki mtumishi wa Nyasaye. Akupe neema takatifu popote ambapo unatembea, akujalie utembee kwa amani. Nashukuru sana. Asante. Kweli, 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 kweli. Agineta Anyango, anyala okhola embosi chino? Haba, sindakhameka decision, ese omwene khulobera omukhana uno, nomukhana itabonakho nepicha ambi. Njicha okhwikhala nabasiange ndeunje embosi chino. Father Dubi. Mwami Chomo. Neema za Bwana ziwe nawe. Nawe pia. Ya, ya. Waonga otie? Ndaonga bilayi. Ndaba mbwe ndi khukendangakho, mbere nje ndere biayo mwalo ano, ndakhira ocha obilingakho bichenjekho. Ndukonyanga edala liabwe Sister Anyango. Ori mwichange, ndakhosa okhukhonya ingira ndala yonyala ofauliramo, onyola Anyango Lupanga. Anyango? Niyoyo. Ekhuwa lirwo? Ndakhira sa omukenderakho, manyekho nga aturire erwanyi eyo, nomanomekho naye. Etariki 12, khudakhire omushughulikira amakhuwa kaye ako, khumutekho omukhono. Muratema. Father Ndubi, muratema. Don't even try again okhole sioli muli odakhanga okhola, ewe nga Father Ndubi. Omukhana oyo yarusia enda cha omusiani mbwe Kombo. Enda chinga? Omukhana oyo yabere khungira khuno, nochireyo onyola Anyango nabasacha, nochireyo nonyola Anyango nabasacha. Lakini ese nga Masumbuko wabwe ndabulire mbu Anyango mubadakho murakho mukhono kwa busista. Ndabolere ndi kwani ekanisa lino likora lichaye. Anyango ni imbungi icholi ekanisa yao yosi. Brother Ndubi, khakhubolere ewe nga father mukanisa omo, biakhabere bilayi oparekho khabiri. Nyakhabakho owundi wamwakharakho mukhono kwa busista. Muparekho khabiri nge ikanisa, mukonyekho mukhana wundi, khu bakhana bakhirire sa mulukongo bangi bano. Mukonye mukhana wundi, lakini Anyango, mutupire khudumachi. Brother, ndabulira embosi chao, ndakhutekeresa. Otio muno, khukalaka wakhambora. Khandi sesi ndakhebasia obulira kange. Ekha neema cha Nyasaye chibe nawe. Wesi. Aya. Kenda bilayi. Anyango yekholanga mbwe ni mutakatifu mbwe ali virgin, lakini siakholere yakhaya Kombo mwichange. Kombo khwasanda naye, khwaloba, khwayima, Kombo khwakhedubulia naye, lakini ndakhakhola juu na chini paka khumunyasirie yengire box ya Kombo. Omukhana yu khwamalirekho makesi kosi. Omukhana balwana naye, yacha osoma, nicha akhola ebindu nga bino. Kweli, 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 kweli. Mukhana bandu balwana naye kiwango eyo, bamusomia, akhola ebindu nga ebyo. Sikhudakha enyumba yomukholi wa Nyasaye inyasikhe. Onyase bakholi ba Nyasaye baba nibali munyumba ya Nyasaye yosi, sikhudakha embosi chao. Father, ndubi shida irina? Sikhudakha embosi chao. Ngefwe mafada, khwikhale komiti, ebikhole byao, enda cho wakhatusa, abasiani bakhakenda nabo, sikhudakha embosi chao. Jesus Christ of Nazareth. Leta ebitabo bye kanisa. Leta ebitabo bye kanisa. Ebikhole byao nebibi emberi wa bakholi ba Nyasaye. Emberi wa Nyasaye, Father. Ebikhole byao nebibi emberi wa bakholi ba Nyasaye. Nichiri enda wakhatusa. Haba, Father, takhola. Nibali basiani wakhakenda nabo. Nikiri misiki wakhayora khulukongo khuno. Khwaparire mbwe newe omwana mulayi. Omwana anakhola emirimo kia Nyasaye nomwoyo mulala. Lakini Father, setakholakho sitendo ngesio. Nisiruo esindu siosi siosi siori nasio esie kanisa, chosifunyie sayi. Father, mbere chimbabasi. Haba. Father, mbere chimbabasi. Ese takholakho makosa. Leta esapuli. Takholakho makosa. Leta esapuli ye kanisa. Otula ninjoyina. Ochaka otakho osomera. Watusa enda chinga? Father, nobubacha nibwo. Umetoa mimba nne, wakhola abortion. Hapana, Father. Emberi wa Nyasaye, otula ninjoyina obusista, tabakho nende omundu wesisiani khandi tasererwakho ndafukirira. Anyango, ngefwe bakholi ba Nyasaye, asi khunyala okhwisakho mukhono, ne khandi sayi, lukendo lwolwe khutakho mukhono luwere. Olukendo lwokhutakho embabasi luwere, reta esapuli. Reta esapuli. Ndikhubola sayi, chotusemo engubo eche kanisa orete. Kuma omukhono kuba nakhwisakho, choendelee nende otusa enda, choendelee nende musiki, ochirireyo. Ya, okhole bikhole byao bibi ebyo, ebitasangasa abakholi ba Nyasaye, chochirire nabyo. Shindwe katika jina la Yesu. Nakaribisha shetani katika hekalu la Bwana. Shindwe katika jina la Yesu. Hizo tabia zako mbaya, pepo la usharati, pepo la uendazimu, peleka huko kwenu kabisa. Shindwe. Abomination. Omundu achire yabolera Father makhuwa chako. Anyango. Nisina sibi? Ushindwe katika jina la Yesu. Shetani ibilisi mkubwa. Khusina? Nochira wabolera Father makhuwa kobubacha. Tu, tu. Kombo ochira wabolera Father onyasire. Bere mbu banjikekho mukhono bikhayire. banjiruse mu hekalu lya Nyasaye, lakini khasi onafaula mipango kebere nadakire. Ishindwe huyo mtu ashindwe, radi ipige. Wacha kujidanganya. Wacha kujidanganya. Anyango, ese sindakhubacha. Ndakhubolera sa makhuwa kano endi. Wacha kujidanganya. Amakhuwa kano ndakhubolera endi ukanya khunakhola musiri. Nano bona wahiswa. Biuma bindu bya siri. Biuma bindu bya siri, bindu byochira wabora, Father, bindu bacha banjirusa. Sinese oborere, omundu aborere na Nyasaye amukhuye siboko. Malipo ni hapa duniani, Mungu atakulipa. Anyango, sinese oborere, nalundi Nyasaye mwene niye aborere Father nga ali mundu wa Nyasaye. Nyasaye mwene, khandi Nyasaye amborere ebindu ebi. Ndakhubolera ochaka khale endi khukhola ebindu bino okhaya. Nyasaye yamberesa ewe lubafu lwange, niweboyaboya khubindu bya basista. Oba wakanya. Nyasaye abolere Father oyo khandi anakhwendakho omutwe khulo khuba. Ushindwe. Khasi ndakhukanya. Ndendelea otumikira Nyasaye, kata nindi erwanyi we kanisa, kata nindi mungo. Ndendelea otumikira Nyasaye. Ese khubere enyanga chidatu wiche opara. Manyire Nyasaye ori netima. Wiche opara omwene niwiche khumberesa decision yao. Ebindu bino. Endi Anyango nganya, Anyango nganya weboyaboya mubasista bona. Abana besikuli nga lwa bakhutinga. Na bino biosi. Nyasaye nawe yanendakho mutwe. Khubere wesi wiki ndala sinabwa. Thunder may fire you. Sasa ndakhira mulukongo muno ekesi cha defilement, ekesi chokwa khubakofu. Ewe khakhira bwongo bwao budidu, egirafu yao yobujanja. Ibwera niyo yangichakira. Ebitabu biosi bya bujanja mulukongo muno. Nese author, nese wandika. Kari wakhayanga kombo, khubere enyanga chinga. Kombe nikubali.